Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod y ger dyfron i ni yn cyflwyno'n hamser i ti nawr ac yn gweddio i ti agosau at bob yr un ohonom a bydde ti'n rhoi nerth i ni, dy geisio di, dy ddoli di a hynny mewn ysbryd a gwirionedd. Tywallt dy ysbryd glân arnom ni ac ar ein gwlad unwaith eto ac ar wledydd y byd y byddwn ni'n cael clywed am y ffordd rwy ti yn gweithio yn rymus unwaith eto yn ein plith. Bendithia diogelan hamser nawr i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Crist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw eich atgoffa chi o hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel y Rhath, ein hoedfa'n arferol am hanner awr wedi 3 ar y sil. Hefyd mae egluro'r Efengil a astudiaethau Beibledd yn dilyn llyfr Jesu Rael. A'r sancteiddrwydd hefyd mae yna emynau'r Efengil, myfyrdodau byr o emynau Cymraeg ac hefyd nawr i ni yn gosod ychydig o negeseuon byr ar garolau'r Efengil hefyd ac fydd rheina yn cael ei gosod ar wefan Capel yr Rhath ar ddydd Llun a dydd Iau. Hefyd fe allwch chi fynd yn ôl a gwrando ar y noson o garolau ac hefyd yn gobeithio gosod ar ein gwefan ar noswyl y Nadolig am 11:45 o'r gloch y nos, Rhagfyr 24, oedfa y Nadolig i groesawu'r Nadolig, felly'n bwriadu gorffen yr oedfa o gwmpas hanner nos. Wel, gadewch ni nawr ddarllen o air Duw, Effesiaid y 3 benod ar adnod gyntaf. Effesiaid penod 3 ar adnod gyntaf. Mwyn hyn, mae fi Paul, carcharor Iesu Grist trosoch chwir cenhedloedd, os clywsoch am oruchwyliaeth gras Duw, yr hon a roddwyd i mi tuag atoch chwi, mae trwy ddatguddiad yr hysbysodd fe i mi y Dirgelwch, megis yr ysgrifennais o'r blaen ar ychydig eiriau. Wrth yr hyn y gellwch pan ddarllenoch wybod fy neall i yn Dirgelwch Crist. Yr hwn yn oesoedd eraill nid eglurwyd i feibion dynion fel y mae'r awr hon wedi ddatguddio i'w sanctaidd apostolion a'i broffwydi trwy'r ysbryd, y byddai'r cenhedloedd yn gyd etifeddion ac yn gyd gorff ac yn gyd gyfranogion o'i addewid ef yng Nghrist trwy'r Efengil. I'r hon ym gwneud i yn weinidog, yn ôl rhodd gras Duw, yr hwn a roddwyd i mi, yn ôl grymus weithrediad ei allu ef, i mi y llain a'r lleiaf o'r holl saint, y rhoddwyd y gras hwn, i efengylu ymysg y cenhedloedd, anchwiliadwy olyd Crist. Ac i egluro i bawb beth yw cymdeithas y Dirgelwch, yr hwn oedd guddiedig o ddechreuad y byd yn niw, yr hwn a greodd bob peth trwy Iesu Grist. Fel y byddai'r awr hon yn hysbys i'r tywysogaethau ac i'r awdurdodau yn y nifolion leoedd trwy'r eglwys fawr amryw ddoethineb Duw. Yn ôl yr arfaith dragwyddol, yr hon a wnaeth fe yng Nghrist Iesu ein harglwydd ni. Yn yr hwn y mae ni hyfdra, a dyfodfa mewn hyder trwy ei ffydd ef, oherwydd paham yr wyf yn dymuno na lwfrhaoch o blegyd fy mlynderau i drosoch, yr hyn yw eich gogoniant chwi. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gadewch i ni edrych rhai o'r adnodau hynny, yr 3 benod Effesiaid ac adnod 3 a 4. Mae trwy ddatguddiad yr hysbysodd fe i mi y Dirgelwch, megis yr ysgrifennais o'r blaen ar ychydig eiriau, wrth yr hyn y gellwch pan ddarllenoch, wybod fy neall i yn Dirgelwch Crist. Nawr, y rhan cychwynnol y benod yn wyriad cyn ail ymuno yn y weddi yn y 3 benod yma. Gwyriad y mae yn ymddangos fel ei fod yn fwy na hapus i fynd ar drywydd arall am gyfnod. Mae Paul fel petai yn falch o gael achos i fynd ar chydig bach o wyriad. Fel petai'n barod am unrhyw gyfle i ddweud hyn a ddywedodd wrth yr Effesiaid. Mae Paul am i'r Effesiaid beidio digaloni wrth ystyried ei garchariad. Mae am iddynt ddeall am ba reswm y mae yn y carchar. Mae am iddynt ddeall yn llawn yr Efengil. A phan ceir golwg lawn, gellir deall yr amgylchiadau eraill yn well. Felly mae'n gweld wrth wraidd bob un problem yw deall yr unigolyn o'r Efengil,
ac y fwyaf y deall o'r Efengil, y fwyaf ni'n gallu deall amgylchiadau o'n cwmpas ni, rhai personol yn y byd, fe gawn ni olwg llawer cliriach ar yr hyn sydd o'n cwmpas ni. Ac yn yr achos yma, y carchariad Paul, mae e'n gallu deall pam ei fod yn y carchar. Ac felly mae'n gallu rhoi o fewn y cyd-destun cywir ac gallu mateb yn gywir. A dyna be mae am i'r Effesiaid i ddeall hefyd. Ac fe neidio at y cyfle i gyfeirio at y ffaith sydd dal yn ei ryfeddu. Mae yn rhyfeddu i Dduw ddatguddio ei hun iddo fe. Mae Paul fel y gwel ei hun y pechadur mwyaf yn derbyn iachawdwriaeth trwy ras Duw. Ac mae am ddod nôl i hyn, mae fel petai yn neidio am y cyfle yma i egluro hyn to, i atgoffa i wrandawyr o'r hyn a ddigwyddodd iddo fe, wyrth a ddigwyddodd iddo fe. Pan o'n i'n darllen ac yn paratoi hyn, fe nes i'n syth feddwl am ein cyfaill ni, y pregethwr o America, Bob Dickey. Ac yr adegau mae wedi pregethu gyda ni dros y degawdau diwetha. Ac ni'n siŵr fod yr rhai sydd wedi clywed yn aml ac yn ei nabod yn dda yn cytuno gyda hyn, bod pob un cyfle mae'n ei gael. Os ych chi'n cael sgwrs bersonol gyda fe, os mae oedfa anffurfiol oedd e, neu os mae bregeth ar y sil oedd e. Mor aml fe gewch chi wyriad yn ei bregethu fe hefyd. Tebyg i be mae Paul yn ei wneud. Mae yna wyriad yn y sgwrs, mae yna wyriad yn y neges. A'r gwyriad mor aml yw yr hyfeddod i Dduw ei achub e. Dwi ddim yn gwybod sawl gwaith dwi wedi clywed ein cyfaill Bob Dickey yn rhoi tystiolaeth o sut y dath e'n Gristion. Dwi ddim yn gwybod sy'n or-ddweud bron iawn ym mhob pregeth. Mae fel petai'n cael ei gymryd i fyny ar hyfeddod yr Efengil, ac yna, yng nghanol y disgrifiad yr Efengil, mae'n dod nôl i'w gofe yr hyn ddigwyddodd iddo fe. Ac un oedd yn gwbl di-Dduw, dim unrhyw gemdir o Dduw, ac yna'n sydyn iawn wrth baratoi ar gyfer ras yn yr ystafelloedd newid, ras rhedeg. Ac wrth iddyn nhw fod yna'n gamblio ac yn y blaen, yna fe ddath y cwestiwn, a yw hyn yn iawn? Ac yna'n siarad gyda cyfaill. Ac yna, fewn y sgwrs, yna fan ar lle, fe ddath e'n Gristion. A fe ddigwyddodd trawsnewidiad llwyr yn ei fywydau. Pan ych chi'n gwrando ar yma'n pregethu, mae'n cyfeirio at hyn drwy'r amser. Mae fel betai'n rhyfeddu at y peth. Wrth gwrs bod yn rhyfeddu at y peth. Mae'n atgoffa fi o'r hyn mae Paul yn ei wneud, mae'n chwilio am bob un cyfle i ryfeddu at yr hyn sydd wedi digwydd iddo fe, ei fod wedi cael ei achub. Wel, hoffwn i edrych yn gyntaf, erlidiwr i bregethwr, dyna oedd Paul, ac yna'n ail paganiaid i Gristnogion, dyna oedd yr Effesiaid, ac yna trwy Crist, y ffordd ddigwyddodd hyn. Wel, yn gyntaf, erlidiwr i bregethwr. Gwrandewch ar eiriau Paul i Timotheus. Mae'n rhyfeddu yno hefyd at ras Duw tuag at un fel fe. Gwrandewch ar y geiriau yma. 1 Timotheus y benod gyntaf adnodau 11 i 15. Yn ôl Efengil gogoniant y bendigedig Dduw, am yr hon yr ymddiriedwyd i mi. Ac yr ydwyf yn diolch i'r hwn am nerthodd i, sef Crist Iesu yn harglwydd, am iddo fy nghyfrif yn ffyddlon gan fy ngosod yn y weinidogaeth, yr hwn oeddwn o'r blaen. Dyma chi'n gweld, yr hyfeddod mae'n ei deimlo. Dwi'n gallu dod dros y peth. Yr hwn oeddwn o'r blaen yn gablwr ac yn erlidiwr ac yn drahais eithyr mi a gefais drigaredd. A mi yn ddiarwybod ei wneithio trwy angrediniaeth a gras ein harglwydd ni a dra amlhaodd gyda ffydd a chariad. Yr hwn sydd yng Nghrist Iesu. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. Ddyfod Crist Iesu i'r byd, i gadw pechaduriaid o barau pennaf ydw i fi. O, pennaf o bechaduriaid. Dyna beth oedd Paul wedi ddeall. Roedd e wedi cael profiad o Dduw a ddangosodd iddo i bechod ac fe ddeallodd ei bechod yn do. Roedd Paul yn un a oedd yn elyn ffyrnig i Iesu Grist ac i Gristnogaeth. O, roedd e'n cysau Crist. Roedd e'n cysau Cristnogaeth. Fe gysawodd e bopeth am yr Efengil. Roedd e'n gablwr. Yn poeri allan bygythiadau tuag at yr Efengil.
Ac fe gred yn sicr mae rhywbeth i'w wrthwynebu oedd Cristnogaeth fel iddew, fel un a gafodd ei fagu o dan iddewiaeth yn un o'r Phariseiaid, yn un o'r grwpiau mwyaf strict o'r Phariseiaid, a rai mwyaf llym, a rai fwyaf cil. Roedd e mor grefyddol ac yn clywed am yr arglwydd Iesu Grist ac am yr Efengil ac yn cysau popeth a glywodd e. Roedd hwn yn wrthyn llwyr i'w grefydd e. Ac mor selog oedd e tuag at ei grefydd e, fe ath e allan cant y cant i wrthwynebu y ffydd Cristnogol. Roedd yn gablwr. Aeth e at i erlyd yr eglwys. Fe lusgodd e pobl i'r carchar. Gwrandewch ar yr hyn a ddigwyddodd i Steffan, Actau 8 adnod 1 i 3. A Saul oedd yn cytuno i'w ladd e. Dyna beth oedd Saul yn neud, dyna beth oedd e'n neud cyn oedd yn Gristion. Roedd e'n cytuno i ladd Steffan, a bu yn y dyddiau hynny erlyd mawr yn yr eglwys oedd yn Jerusalem, a phawb a wasgarwyd ar hyd gwledydd Judea a Samaria, ond yr apostolion, a gwir becheddol a ddygasan Steffan i'w gladdu, ac a wnaethant alar mawr amdano ef. Eithir Saul oedd yn anrheithio'r eglwys, gan fyned i mewn i bob tŷ, a chan lusgo allan wir a gwragedd, fe a'i rhoddes yng ngharchar. Mae'n erchill yn dweud. Nag yw e ofnadw o feddwl bod Paul yn cael ei nabod fel Saul gynt, yn mynd i gytrefu pobl, yn mynd i'r eglwysi, ac yn llusgo pobl allan, ac yn ei taflu'r carchar. Roedd yn gablwr, roedd yn erlidiwr, roedd yn cysau Iesu Grist. Roedd Paul ar ei ffordd i wneud niwed i'r eglwys, pan ar y ffordd i Damascus digwyddodd gwirth rhyfeddol, fe ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd iawn. Eithir mi a gefais drigaredd. Dyna beth ddigwyddodd. Ond nid yna yw hanes pob un Cristion, cefais drigaredd. Nid yw Paul yn gallu atal ei hun rhag moliannu enw Iesu Grist iddo i achub e cefais drigaredd, mae'n dweud. Dangosodd yr arglwydd Iesu Grist drigaredd iddo. Iddo agor llygaid i enaid i weld rhyfeddo dirgelwch yr Efengil. Doedd e ddim yn ei weld e gynt, ond nawr mae'n ei weld e, mae'n ei ddeall e. Agorwyd llygaid yr enaid i weld dirgelwch yr Efengil. Ond hefyd y fraint yna i gael bod yn bregethwr o'r fath newyddion, y newyddion o lawenydd mawr. Dyna beth mae'n rhyfeddu. Mae wedi cael gweld a deall yr Efengil, mae wedi gweld i bechod, mae wedi deall yr Efengil, ac nawr mae'n cael ei alw i bregethu, i gyhoeddi'r newyddion yma. Ac yn y carchar dros yr Efengil, dyw hwnna ddim yn feichus iddo. Mae'n peri iddo blygu a rhyfeddu. Iddo gael y fath fraint o ddioddef dros un a ddioddefodd cyfwerth colledigaeth trigwyddol yn ei le. Dwi ddim byd iddo fe fynd i'r carchar dros Iesu Grist, o feddwl beth sydd wedi digwydd iddo fe, y cablwr, yr erlidiwr, yr un oedd yn cysau ac yn llusgo Cristnogion ac yn ei taflu nhw i'r carchar i'r arglwydd drigarhau wrtho fe. Dyw'r dioddef mae e'n i ddioddef yn ddim byd o'i gymharu. Mae Paul am i'r Effesiaid wybod pwysigrwydd yr hyn a brofodd, yr hyn ddatguddiwyd iddo. Mae am iddy'n rhyfeddu fel mae yn rhyfeddu i ddiw ddatguddio'r dirgelwch adnod 3 a 4 o'r benod yma'n Effesiaid. Mae trwy datguddiad yr hysbysodd fe i mi y dirgelwch, megis yr ysgrifennais o'r blaen ar ychydig eiriau. Wrth yr hyn y gellwch pan darllenwch, wybod fy neall i yn irgelwch Crist. Mae nid ohono fe, ei allu fe, ei dueddiadau fe oedd yr Efengil. Nid gwneithuriad dyn oedd yr Efengil. Dyna be mae'n pwysleisio iddyn nhw. Ond dirgelwch ydoedd. A sylwch, nid dirgelwch rhywbeth yn y cymylau a rhyw syniadau. Does dim ots beth i chi'n credu. Dim byd o'r fath. Dim math yna dirgelwch. Does neb yn gallu deall. Mae'r dirgelwch yma yn rhywbeth chi'n gallu deall. Mae'r arglwydd wedi datguddio iddo fe. Doedd e ddim yn glir o'r blaen, roedd e wedi cael ei ddysgu i'r proffwydi, ond nawr yn ei lawnder yn yr Testament Newydd, mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod, ac nawr mae'r cyfan yn cael ei egluro. Y dirgelwch yma. Roedd ac mae yn guddiedig o ddyn,
Ond yma'r arglwydd atguddio I Paul. Dyna sydd rhaid gwaith o ddifri. Yng nghalon pechadurus dyn, does dim un ffordd arall y gall rhywun ddod yn blentyn I Dduw, ar wahân i'r dirgelwch yma, ar wahân i'r datguddiad yma, fe gafodd Paul, y datguddiad arbennig yma. Nid yw dyn byth yn mynd I ddeall na gwerthfawrogi'r Efengil. Yn wir, y mwyaf y mae dyn yn deall yr Efengil neu'n clywed o'r Efengil ac yn meddwl I bod nhw'n deall. Tra bod nhw'n I dallineb, y mwyaf bydd I hatgasedd nhw. Y bydd dyn yn casau fwy yr Efengil. Fydden nhw'n clywed am agweddau o'r Efengil ac fydd yn ddryswch iddyn nhw ac fydd yn peri iddyn nhw'n I gasau fwy a fydd yna rhyw gwestiynau gyda nhw. Dydyn nhw ddim yn gwybod beth yw'r ateb iddyn nhw ac felly maen nhw'n I gasau fwy a maen nhw dyw hwn ddim yn gwneud synwyr, dyw hwn ddim yn bosib a fydden nhw'n gwrando ar y doethion, y gwleidyddion, ar athronwyr, ar pobl gwyddoniaeth, y byd gwyddonol, yr rhain I gyd gyda'i damcaniaethau nhw ac fe fydden nhw'n meddwl dyna'r pobl ni eisiau dilyn ac I chi'n dod ar Efengil iddyn nhw, maen nhw'n mynd hirt. Sa'n ni'n mynd I gredu na a fydden nhw'n dod I gysau fwy. Ond dyn nhw ddim yn gallu deall. Mae'n amhosibl iddyn nhw ddeall gan fod y pethau yma o ddifri i'w datguddio. A dyw'r Efengil ei hun, dwi'n bosib I ddyn I ddyfeisio hyn, a mae hwn y neges gan Dduw. A dyma gafodd Paul, y dirgelwch yma, fe gafodd ei ddatguddio iddo. Trwy ras, datguddiwyd iddo'r ryfeddod a y dirgelwch yn yr arglwydd Iesu Grist. Gael ofyn, oes yna un sydd yn gwrando, neu ydych chi nabod un sydd fel Paul yn gwrthwynebu'r Efengil? Bod yna atgasedd at Iesu Grist. Wel, mae yna obeth. Pob tro y mae achubiaeth yn wyrth, ond yw e? Ac fe all yr arglwydd achub yr enaid mwyaf ffyrnig. Hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Fe all rhywun wrando, fel oedd Paul, y gynt yn llawn atgasedd, yn poeri allan casineb. Ddim yn deall, ddim am ddeall. Ond yna trwy ras, fod yr arglwydd yn datguddio hun. Wel, mae Paul yn rhyfeddu at hyn. Dwi'n yn gallu dod dros y peth. Mae e'n plygu ac yn addoli Crist. Iddo drigarhau wrth un fel fe. Un a ydyn ni gysau e gymaint. Wel, gadewch I ni symud ymlaen. Paganiaid I Gristnogion. Mae Paul am i'r Effesiaid sylweddoli'r hyn sydd yn wir ohonyn nhw hefyd. Nid yn unig beth sy'n wir o Paul, ond yr hyn sydd yn wir ohonyn nhw. Y hyn sydd yn wir o'r Efengil, mae o Dduw ydyw. Nerth Duw pŵer yr holl alluog, nerth dwyfol yn ei achub ac hefyd yn achub yr Effesiaid. Ydych chi'n deall beth sydd wedi digwydd I chi? Y nerth yr holl alluog I achub y cenhedloedd. Adnod 1, mwyn hyn mae fi Paul carcharor Iesu Grist dros o chwir cenhedloedd. Mae'n cyfeirio at rai a oedd yn bell o fendithio na fwynhaodd yr Iddewon. Roedd yn twy mor freintiedig, ond doedden nhw fel cenedl. Roedd yr Iddewon fel cenedl yn bobl dewisiedig Duw, ac iddynt twy yr hoddwyd y gyfraith. A cawson wair Duw, a hynny trwy enau proffwydi, anfon o Duw ei weision y proffwydiad yr Iddewon I egluro ei air, I egluro'r gyfraith. At yr Iddewon a ddawyd dyfodiad y Meseia, mab Duw. Ac atyn twy y dath y Meseia, yr Iesu, yn llawnder yr amser am freintiau y cawson nhw yr Iddewon. Ond beth I ni'n deall fan hyn, roedd y cenhedloedd yn y tywyllwch. Roeddent yn ymbalfalu yn y tywyllwch. Nid oedd ganddynt y breintiau cafodd yr Iddewon. Roedden nhw mor bell o Dduw y cenhedloedd. Roedden nhw'n eilyn addolwyr yn byganiaid, yn byw mewn tywyllwch ac anfoesoldeb. Gafon nhw mor breintiau cafodd yr Iddewon. Roedden nhw'n ymbalfalu yn y tywyllwch. Ond nawr, roedd pethau mor wahanol. Dyma yw y dirgelwch a ddatguddiwyd. Dyma be mae Paul yn dweud. Dyma'r dirgelwch a ddatguddiwyd I Paul. Adnod 3. Mae trwy ddatguddiad yr ysbysodd fe I mi y dirgelwch. Megis yr ysgrifennais o'r blaen ar ychydig eiriau. Wrth yr hyn y gellwch pan darllenwch wybod fy neall I yn dirgelwch Crist. Dirgelwch yr Efengil.
Hynny yw i'r cenhedloedd ddod yn gyfranogion o'r un bendithion ar Iddewon. Mae'n anhygoel. Bobl mor bell yn cael dod yn gyfranogion o'r un bendithion a phobl Duw. Adnod 6. Y byddai'r cenhedloedd yn gyd etifeddion ac yn gyd gorff ac yn gyd gyfranogion o'i addewid ef yng Nghrist trwy'r Efengyl. Y byddant, hynny yw yr Iddewon a'r cenhedloedd, yn un bobl yng Nghrist. Y byddai'r rhai fel yr Effesiaid, llawer a oedd yn gaethweision, ym mhob ystyr y gair gaethweision dynol, cnawdol, ond hefyd yn gaethweision ysbrydol, a'r rhain yn gaeth i byganiaeth ac eilynyddoliaeth ac anfoesoldeb. Ond yna iddynt hwy gael bod yn gyd etifeddion, yn gyd gorff, yn gyd gyfranogion o'r addewidion yng Nghrist. Mae Paul yn dweud wrthyn nhw, i chi'n cael bod yn etifeddion o'r hyn y mae'r Iddewon yn cael bod yn etifeddion. I chi'n un nawr. I chi'n blant i Dduw. Yr un peth. Mae'n anhygoel. Am fendith. Am ryfeddod. Paul, mae'n barod wedi dangos i ryfeddod a dras Duw tuag ato fe'n bersonol. Ond nawr, mae am i'r Effesiaid ryfeddu a dras Duw yn ei bywyd yn nhw fel cenhedloedd ond hefyd fel unigolion. Colosiaid 1 adnod 26 a 27. Sef y dirgelwch oedd guddiedig oesoedd ac cenedlaethau, ond yr awr hon a'i glirwyd i'w saint ef, i'r rhai a yr ewyllysio Duw, hysbysu beth yw golyd gogoniant y dirgelwch hwn ymhlith y cenhedloedd, yr hwn yw Crist yn ochwi, gobaith y gogoniant. Iesu Grist yn chi. Gobaith y gogoniant. Holl obaith dynol rhyw, ond dyna beth yw e. Pob un. Dyna ddywedodd Paul wrth y Galatiaid. Galatiaid 3:28-29. Nid oes na iddew na groegwr, nid oes na chaith na rhydd, nid oes na gwryw na benyw, cynnes chwi oll un ydych yng Nghrist Iesu, ac os eiddo Crist ydych, yna had Abraham ydych, ac etifeddion yn ôl yr addewid. Dyma dywed Pedr. Fe ddwedodd e'r un neges hefyd 1:42 adnod 9 eithir chwechwi ydych rhywogaeth etholedig. Brenhinol offeiriadaeth, cenedl sanctaeth, pobl briodol i Dduw, fel y mynegoch rinweddau'r hwn a'ch galwad allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. Onid yw'r Efengyl yn holl gynhwysol. Mor wahanol i ddefnydd y byd o'r terminoleg hon, holl gynhwysol. Yma cawn brydferthwch termau'r Efengyl. Mae maddeiant, iachawdwriaeth i bob math, i bob cenedl, i bob iaith, pa bynnag maint o bechod a wneithom, beth bynnag i ni wedi bod, dydy'r Efengyl beth yn oes sel bendith ar bechod. Dwi ddim yn dweud hynny, ond beth mae'n dweud yw, beth bynnag eich pechod mae na faddeiant. Beth bynnag eich cefndir, beth bynnag eich iaith, beth bynnag eich cenedl, beth bynnag eich gallu, Sdim ots beth yw'r sefyllfa. Mae yna wahoddiad yma i chi ddod at Grist. Pwy bynnag a ddaw. Dyma i chi'r Efengyl. Mae ar agor i bob un. O falle mae rhywun dwi wedi pechu gymaint. Dwi wedi gwrthod yr Efengyl gymaint. Ond mae'r Efengyl yn holl gynhwysol. Mae yna, mae'r cynnig yna chi. Mae'r arglwydd Iesu yn mesur allan i fraich. Dyna yw'r Efengyl. I bob math o bobl. Pob iaith, pob cenedl, iddew, cenhedloedd, pob un. Mae'r Efengyl hon, hyd yn oed i'r rhai sydd wedi gwrthod yr Efengyl dro ar ôl dro, hyd yn oed i'r rhai fel Paul, sydd wedi erlyd yr eglwys. Ydych chi wedi erlyd yr eglwys? Ydych chi wedi casau Cristnogion? Ydych chi wedi gwneud bywyd Cristnogion yn galed? Ydych chi wedi peri fod yna rai yn dioddef? Ydych chi wedi cyhyddo nhw o bob math o bethau? Ydych chi wedi troi eu geiriau nhw i ddweud rhywbeth na ddywedon nhw? Ond chi'n gwybod beth? Mae yna faddeiant i chi. Mae yna obaith i chi. Mae gwirthiau'n gallu digwydd. Mae maddeiant. Dyma beth mae Paul yn cyhoeddi'r Effesiaid. Dyma beth mae Paul yn cyhoeddi ni heddi. Dyma chi'r dirgelwch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i faddau pechaduriaid. Yma i bawb i'r Iddewon a'r cenhedloedd, i bob math o bobl.
Mae yn rhyfeddu yn ddyddiol Paul i fod wedi derbyn o ras yr arglwydd Iesu Grist. Wel, gadewch ni orffen, sut fo hyn yn bosib? Wel, yr ateb yw trwy Grist. Dyna'r ateb. Does dim ateb arall nag oes. Mae Paul di ddweud drwy draw fan hyn, i ni wedi darllen ers hawl gwaith yn barod. Yng Nghrist, dyna'r ateb. Dyna sut y mae hyn yn bosib. Dyma sut mae'r gwirth yn gallu digwydd. Dyma sut yr oedd Paul wedi derbyn achubiaeth. Dyma sut yr oedd yr Effesiaid, dyma sut cynhedloedd wedi derbyn achubiaeth. Trwy Grist. Dyma oedd neges Paul trwy ei weinidogaeth. Iesu Grist. Pregethodd am fab Duw a'i groes, ac mae dyma oedd yr unig ateb. Dyna beth oedd Paul yn pregethu dro ar ôl tro. Dyma sut y daeth e allan o dywyllwch crefydd a balchder crefydd. Yr oedd Paul yn gallu dweud, os oedd modd i unrhyw un ennill iachawdwriaeth trwy weithredoedd da, fe oedd y cyntaf ar y rhestr. A nid celwydd oedd hynny, roedd hynny'n wir. Roedd e'n ddyn rhyfeddol, roedd e'n ddyn galluog, roedd e'n ddyn crefyddol, selog yn ei grefydd, ond yn casau Crist, yn casau'r Efengil. Ond trwy Iesu Grist, a'i waith, a'i ras, fe ddaeth Paul o dywyllwch ei grefydd a balchder. Dyma sut y daeth y cynhedloedd hefyd yn gyd etifeddion. Sut y deithant o dywyllwch paganiaeth ac anfoesoldeb. Mae hyn oll trwy ddirgelwch Crist. Dirgelwch y drindod. Dirgelwch gwaith y tad yn ein hachubiaeth ni, yn ein dewis ni, yn anfon ei fab yr arglwydd Iesu Grist i'n hachub ni. Dirgelwch yn yr hyn a wnaeth Iesu Grist trosom ni. Iddo adael ei gatref yn y nef a dod fel dyn ac yn dal yn ddiw. Dyna chi ddirgelwch. Ni'n gallu deall yna gyn. Mae yn ddirgelwch, ond dyma'r rhan o'r ddirgelwch. Iddo fynd fel oen i'r lladdfa yn wirfoddol, ein mwyn, iddo gyflawni'r hyn oll na allwn ni wneud. Fe gyflawnodd Iesu Grist y gyfraith yn ein lle ni. Dyna chi ddirgelwch, i un cael ei eni yn ddyn yn faban, ac iddo fe dyfu yn fachgen ifanc ac yn ddyn ifanc, ac yn ei weinidogaeth a trwy gydol ei fywyd, ni bechodd erioed. Fe gyflawnodd e'r gyfraith ac fe fodlonodd e gofynion y tad yn ein lle ni. Ac yna dirgelwch y groes. Dyna chi ddirgelwch, fedrwn ni byth deall yn llawn, dydyn ni'n gallu dod yn agos, ni'n crafu ar yr ymle o'r hyn yw dirgelwch y groes, ond dyna chi ddirgelwch, Iesu Grist yn wirfoddol gael ei hoelio ar y groes. Ac yno ar y groes dioddefod i gofaint y tad, arno ef yn lle arno ni. Y dirgelwch i ni cael ein huno a Iesu Grist, ein bod yn rhan o'i gorff, a'i fod ef yn ben. Y dirgelwch yr atgyfodiad. Iddo atgyfodi'n fyw ar y trydydd dydd, wedi concro'r bedd ac wedi concro Satan ac wedi concro pechod. Fe wnaeth hyn i gyd. Mae'n ddirgelwch, dyna chi bwer oedd angen, ond pwer yr holl alluog yn hyn oll. I'r Iesu atgyfodi'n fuddugoliaethus. Ac iddo dal i'r pris am ein rhyddid ni o gaeth iwed. O dyma chi ddirgelwch i bechadur gael ei gyfiawnhau trwy gyfiawnder Crist. Dyna chi ddirgelwch, ddim yn gallu deall e, ond yma e'n rhoi o'i glogyn o'i gyfiawnder ac yn gorchuddio'r pechadur yn llwyr. Ni ddim yn gallu deall e, ni dal yn teimlo'n frwnt ac yn bechadurus ac yn eog. Ond beth sy'n wir yw hyn, yng ngolwg Duw, i ni'n berffaith. Sut mae hwnna'n bosib achos ni dal yn pechu? Ond mae cyfiawnder Crist yn ein gorchuddio ni'n llwyr. I ni wedi cael ein cyfiawnhau trwy gyfiawnder Crist. I ni fel petai ni erioed wedi pechu yng ngolwg Duw. Pam y mae'r arglwydd Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith i ni. Y dirgelwch sydd ym mhŵer y gwaed Iesu Grist. Dyna chi ddirgelwch, ydy ni'n gallu deall y dirgelwch sydd yng ngwaed Iesu Grist. Bod y groeso i bechaduriau ddod at y ffynon a derbyn golchiad, a bod nerth yn y gwaed i wared yr enaid o bob un staen pechod. Ydy ni'n gallu deall yna? Dyma'n ddirgelwch. Fod gwaed Crist yn gallu'n golchi ni'n wynach na'r eira. Pechodau'r gorffennol, presennol ac hyd yn oed pechodau'r dyfodol yn gallu cael ei golchi'n llwyr lan, yn cael ei hoelio i'w groes.
Fe ddatguddir y dirgelwch yma i'r apostol Paul. Dirgelwch iachawdwriaeth yn dod i'r Iddewon a'r cenhedloedd. A dirgelwch un oll yn dod trwy Crist. A dirgelwch y modd y daw yr ysbryd lan a goleo'r enaid. Ydych chi'n gallu egluro, os ych chi'n Gristnogion, ydych chi'n gallu egluro sut digwyddodd e? Na, mae'n dirgelwch. Be chi'n gallu dweud yw fe ddigwyddodd e. Gynt yr oeddwn ni'n ddall, ond nawr dwi'n gallu gweld. Gynt yr oeddwn ni'n farw, ond nawr dwi'n fyw i'r pethau ysbrydol yma. Ond chi ddim yn gallu egluro sut digwyddodd e, mae'n dirgelwch, ond ni'n gwybod un peth, mae yng Nghryst, i ni'n gwybod y manylion o'r hyn a wnaeth e, mae dirgelwch yma wedi cael ei ddatguddio'n fanwl. Rhaid dod nôl at y gwirioneddau, effeithiau'r Efengil, Iesu Grist a'i groes. Chi methu dweud, gallwch chi gredu unrhyw beth, na allwch. Mae'r cyfan wedi ddatguddio yng Ngaerdyw, a fedrwn ni ddim ychwanegu na tynnu ffwrdd ohono. Mae ei gyd yno, mae wedi ddatguddio o Dduw i ddyn. Mae'r ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid. Ac yn peri fod yr enaid yn gallu gweld rhyfeddodau yma sydd yng Nghrist Iesu. Grandewch ar yr adnodau sydd yn dilyn yn y drydydd bennod o Effesiaid o adnod 9 ymlaen, ac i egluro i bawb beth yw cymdeithas y dirgelwch. Yr hwn oedd guddiedig o ddechreuad y byd yn niw, yr hwn a greodd bob peth trwy Iesu Grist, fel y byddai'r awron yn hysbys i'r tywysogaethau ac i'r awdurdodau yn y nefolion leoedd trwy'r eglwys, fawr amryw ddoethineb Duw. Yn ôl yr arfau dragwyddol yr hon a wnaeth e fe yng Nghrist Iesu ein harglwydd ni, yn yr hwn y mae i ni hyfydra, a dyfodfa mewn hyder trwy ei ffydd ef, oherwydd paham yr wyf yn dymuno na lwfrhaoch o blegyd fy mlynderau i drosoch, yr hyn yw eich gogoniant chwi. O, mae Paul, mae am iddyn nhw ddeall pam bod yn dioddef y blinderau yma, oherwydd yr Efengil, ac mae braint yw e. Dyna chi fraint o gael dioddef, mae'n egluro, sylwch yr hyn mae Paul yn ei ddweud, trwy ei ffydd ef, adnod 12, yn yr hwn y mae'n ei hyfydra, a dyfodol mewn hyder, trwy ei ffydd ef. O, deallwch hyn. Iesu Grist sydd wedi wneud y cyfan i ni, ac mae'n dod yn eiddo ni trwy ffydd. Gras Duw ar waith yn yr enaid. Mae'r cyfan o Dduw. Trwy ei ras ef, mae'n rhoi ffydd i ni gredu ac i ymddiried. Dyna i chi ddirgelwch hefyd. Lle gynt efallai bod yna rai yn trio credu, yn trio bod yn dda, trio gwella'n hunan. Dyna be fi'n rai yn neud nawr wrth i'r dolyg fi'n heibio'r flwyddyn newydd yn cychwyn, fi'n addunedau'n cael ei wneud. Ac fi pobl yn trio gwella eu hunan, falle bod nhw'n trio bod yn fwy cryfyddol, gweddion amlach, ac yn gwneud yr holl cyfres o reolau mwyn gwella, ond chi'n gwybod beth. I ni'n gwybod mae'r cyfan trwy ei ras ef, neu trwy weithredoedd. Mae'r cyfan o ras, di ni'n gallu gweithio'r peth mae lan. I ni ddim yn gallu ymdrechu i gredu. Mae hyn yn wyrth, mae'n rodd gan Dduw. Mae'r ysbryd glân wedi goleo'r enaid, wedi agor llygaid yr enaid, ac yn arwain chi at y groes. I chi'n dod efallai yn flinderog, yn llwythog, mae'r baich o bechod yn pwyso'n drwm ar eich enaid, ac i chi wedi clywed am Iesu Grist. Ac i chi'n dod at y groes. Ac wrth ddod, mae yna ddirgelwch arall. Wrth ddod, mae yna wyrth yn digwydd. Sut mae'n digwydd? Mae bron yn amhosibl i ni egluro. Ni'n gallu disgrifio'r peth. Mae'r rhodd yn cael ei rhoi i ni. Gallu i weld be mae Iesu Grist wedi wneud drostoch chi, fod wedi cymryd eich cosb yn eich lle. Neu fod yn eich maddau chi'n llwyr. Neu fod wedi cadw'r gyfraith yn eich lle. A fod mae ddeiant i'w gael. Ac i chi'n dod, ac mae'n rhoi y gallu i chi i ymddiried, ac nawr mae'r baich yn syrthio i ffwrdd.
Ac i chi'n cael y gallu i ymddiried ac i beidio poeni mwyach i allu cysgu yn y nos yn gwybod mae'r enaid yn saff yn wylo'r arglwydd, mae'r gwaredwr wedi fachub i, ac mae e wedi addo yn dod. Mae e wedi addo. O na fydd yna un yn dod heddiw at droed y groes a phrofi o'r dirgelwch yma, yn derbyn yr hodd o ffydd ac ymddiried yn llwyr yn Crist. O na fydda un o leia yn dod. Ein gweddi fi na fwy nag un yn dod, ond o na fydda un yn dod. Bo chi'n troi cefn ar eich crefydd. Felly bod yna rhai sydd mor grefyddol i chi'n dibynnu ar y ffaith bod chi'n mynd i'r capel. Chi'n dibynnu ar y ffaith bod chi wedi darllen y Beibl tipyn. Chi'n dibynnu ar y ffaith bod chi'n weddol neis i'ch cymdogion chi. Chi'n dibynnu ar y ffaith bod chi'n gwybod yr emynau Cymraeg. Chi'n dibynnu ar y ffaith nad ydych chi'n neud be mae'r rhai o'r byd yn ei wneud. Ond o, dim dyna beth sy'n achub. Iesu Grist sydd yn achub. Ac o na fyddwch chi'n dod at y groes ac yn profi yn bersonol o'r dirgelwch yma sydd yng Nghrist Iesu. A byddwch chi'n derbyn yr hodd. Yr hodd i ymddiried eich enaid yn ei ddwylo fe, a bod chi'n pwyso'ch enaid yn llwyr arno fe. Mae dyna'ch holl obaith. Holl obaith dynol ryw. Yr arglwydd Iesu Grist. Mae trwy ddatguddiad yr hysbysodd e fe i mi y dirgelwch. Megis yr ysgrifennais o'r blaen ar ychydig eiriau, wrth yr hyn y gellwch pan ddarllenwch, wybod fy neall i yn dirgelwch Crist. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.